Hello loite ho, 6K subscriber ihung lhin tah jeh uvin, subscribe eina bolpeh ho jouse nabonchau chungin amasan kakipana kahin sei masa in ahi. Tuchung hin lungset umtah film khat explain ana bol kit u hite. Hiche film min chu ahile Bodyguard akitin ahi. Lungset umtah film chu explain ana pan tau hite. Film hung kipat na hin town sung khat ahung kimun. Hiche town sunga chun thinglhang gollhang khat hi ana umin ahi. Ama masanga chun pasal chapang khat hin ice cream ana kichojin, hiche gollhang pa chu ana kidaipi pi in ahi. Phat chomkhat jou hin photlot chang louvin mi phabep khat hin pasal khat hi ahin del tauvin ahi. Hiche pasal pa ahin del nauva chun gollhang pa masanga pasal chapang khat dinga ice cream kichoi pa chu ahin sulhu khauvin, a ice cream kichoi jong chu tolin achil thang deh peh tauvin ahi. Hiche jeh chun gollhang pa jong ahung lunghang tan, ama kengkoh khat lang seh seh jong hi kg 25 che a gih ahi. Ama jong alung ahang val behseh in, hiche ice cream achot tel deh u chu achojin, mi phalou ho lang chu adel tan ahi. Aman jong hiche ho koma chun, hiche ice cream chon tel hi koi ham, ati tan, hinlah koimachan kei kahi ati lou phat in, hiche ho jouse chu aboncha kei chan ahin vo tan ahi. Hiche jou chun hiche tehsepu jong chun hou ding atin, hinlah ahou masang chun gollhang pa chu ahung potdoh kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin gari a hin mi tamtah ahung kipouvin ahung uvin, gollhang pa masang laitah chun ahung kinga tan ahi. Gari a pat na chun ahung kum kum un, achainan amaho lah a lamkai lenpen khat pa hi ahung kum tan ahi. Aman jong gollhang pa lang chu ahin jonin, ahin kinaipi phat na chun amit beh chu ahin sut tan. Aneo lai lhon a ana kivop lhon, golcha ana hi lhon dan ahi. Amani hi aneo a pat na kung fu jong mun khat na ana kijil khom lhon ana hi dan ahi. Ahinlah hiche a mi phalou pa hi aguchat jeh a, a master pan a kung fu kihilna a pat na chu ahin nodoh dan ana hi tan ahi. Hiti chun agolpa chun hiche gollhang pa chu ama umna langin apujin, thil umchan ho chu avetsah in, na ngaichat aum ma ahile, kei koma nahin sei inga je, ati tan ahi. Gollhang pan jong asunga um ho chu ave in athanop peh lheh in ahi. Phat chomkhat jou hin tehsepu ahin del pau chu ahung lut in, aman jong gollhang pa golpa koma chun mi bodyguard ding athum tan ahi. Hiche a chun gollhang pa adei dan thu chu hiche pasal pa chun agolpa koma chun asei tan. Hiche jeh chun gollhang pa golpan jong ama chanu bodyguard dinga chun gollhang pa chu asolpeh tan ahi. Hiche a chun hiche pasal pa chun gollhang pa komin, ken nang hi ipi dinga kalhen nahi ham? Phatikei chan ngajin, nang hi mi kitah jong nahin, chuteng le nalim, nagong su, ahilouleh nathip dan ho hi kadei soh kei jin ahi. Ahinlah kachanu hi mi tobang lou ahin, nachih thei ngaje, mipi sei jongle, nitih chan hijongle nadalhah lou ding, naumpi jing ding, keiman thu kahin peh tokah seh a neidalhah peh lou ding ahi, nachunga kakinepna lenpen, chule nang katahsan nahi, ati tan ahi. Hiche a chun gollhang pan jong, henge nasei bang bangin, itih chan hijongle nangin thu neihin peh tokah seh in, hiche nu chu dalha pong ting, umpi jingin ting, achena chan, chule aumna chan ching jingin kating, nangin thu neihin peh kah seh in, dalha ponge, atin, akikhen lhon tan ahi. Ahinlah nungah nu hin gollhang pa hi thinglhang mi danin agelin, amu nom kit pon ahi. Hiti chun phat ahung che che in, nikhat jong hi bazar sung langa ahung potdoh na hin gollhang pa jong hin ahin jui tan. Hiche a chun mi phabep hi pasal gunda thim tahtah amun, numeinun jong hiche pasal khat pa chu angei phlep tah bengin, hiche pa hin bengin eitia kabeh ahi, ati tan ahi. Ahinlah gollhang pan hiche ho koma chun, ken hiche nu hi kahe khapoi, atipeh tan. Hiche jeh chun pasal ho jong chun numeinu chu asuhdel, atoudel tauvin ahi. Gollhang pan jong hiche numeinu chu kahe khapoi ati jeh chun gollhang pa chu imacha alo pouvin, numeinu seh seh chu suhdel toudel atho tauvin ahi. Ahinlah achaichai nan gollhang pan jong hiche nungah nu chu ave ave in ahin lungset phat in pasal ho chu aban voh tan ahi. Jan ahung hitan, hiche jan ahin gollhang pa jong amang ahung sen, aneo laja apan kol a alelhah chu ahin mangmat tan ahi. Photlot louvin ahung kingkhang tan ahi. Jingkho ahung vah hin nungahnu in gollhangpa chu restaurant khat a hin ahin pui tan. Hiche restaurant a hi nungahnu in phatseh a donthei kiti popo ana don jingna ahi. Waiter hon adon jing donthei chu ahin choipeh tauvin, hinlah gollhangpan, hichea hin thil khat aum bouve ati tan ahi. Ahin hichea chun nungahnu alung ahangin, ken hichepa hi alim alim jong kamu nom hih e, thinglhang mi ahi bouve ati tan. Ama chu akichehsah lheh in, hiche jeh chun thinglhang mi kiti tapopo chu ana mu nom pon ahi. Phat chomkhat jou hin nungahnu chutoh ahung doh lhon tan. Hichea chun nungahnu in gollhangpa chu akap pumpum in ahet khah lou bangin ahin bol in, hiche jeh chun apam langa gollhang ho chun gollhangpa chu, ipi dinga numei hitia hi nabol ham, tin ahouse tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin nungahnu jong gollhangpa koma pat jamdoh ding atileh, mi phalou tahbeh beh ho, aman go ho chun gari sung khat na hin akhum tup chet un alhoh mang tauvin ahi. Hiche phat chun gollhangpan jong hiche gari nung chu athanei chasun in kengin ahin del tan. Nungahnu chu anahna in aga huhdoh in inlangin ahin pui tan ahi. Hichea pat chun nungahnu in gollhangpa chu ahin lungset dom tan, aching dan in ahin gel tan ahi. Hichea chun nungahnun jong gollhangpa koma chun, hichan geiya ching dingin kana gel hih beh e, atipeh tan. Gollhangpan jong, kaneo a pat a kung fu kana kihil ahin, mi phalou chu atahsa umdan a kahet ji ahi, atipeh tan ahi. Waiter ho jong chu, waiter ahipouve, mi phalou nangman go ho chu ahibouve, ati tan. Hiche jou chun gollhangpan jong apa umchan dan ho, apa hinkho man dan ho chu nungahnu adong tan ahi. Napa in kidoupi anejam atileh, nungahnun jong, hiche langsang chu keiman imacha kahepha hih beh e, ajeh chu kapa in kaneo a pat a bodyguard toh eina kisinsah ahi, hiche jeh a hi tuni chan geija kapa hi kamu nom lou paipai ahitai, atipeh tan. Hiche phat chun gollhangpan jong, ahipoi, napa in nangailut behseh jeh a navengbit dinga keima eingansi ahin, ama phalna beija nangin ipi sei jongle chun hiche laiya pat a kapotdoh lou ding ahi, atipeh tan ahi. Hichea pat chun nungahnun jong hiche gollhangpa chu ahin tahsan in, lungset mel in jong ahin mu thimthim tan ahi. Hiche jou hin nungahnu man go ho chu koi ahidem tin gollhangpan jong agelgel jing tan ahi. Phat chomkhat set agel jouva hin, agolpa bodyguard lah a alamkai ani channa pa chu akhut jem umdan a pat in ahin hedoh tan, ama chu ahi ding ahin hetchen mongmong tan ahi. Hiche jou hin aneo a pat a akung fu kihil ho chu practice ahin bol kit tan. Phat chomkhat jou hin agolpa chutoh ahung kimuto lhon tan ahi. Hichea chun agolpa in gollhangpa koma chun, ken kaseisei bou nabol ding ahi, atipeh leh, gollhangpan jong, hiche chu kabol theilou ding ahi, nang seisei iti kangai ding ham, tin ahung kikah cheh cheh lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin gollhangpa golpan jong, ineo uva pat master pan nang hi a student ho lah a asei phat pen le athem pen, ahat pen in nana sei jing jeh in, tunia hi a proof neivetsah ding ahi, atipeh tan. Hiche jou chun gollhangpa le agolpa chu ahung kidel lhon tan ahi. Agolpa hin gollhangpa koma chun, master pan 108 kick nahil chu aget channa chu neiseipeh in, ati tan ahi. Hinlah gollhangpan vang agolpa chu aseipeh pon ahi. Ajeh chu agolpa hi aneo a pat a mi lungthim phalou ana hi ji ahi. Phat chomkhat jouvin gollhangpa golpa chun asangkhol avon khat chu ahin bot keh in, tunia pat a iloi igol ihina jong ihai ding ahitai, akihekha tolou banga ium ding ahitai, atipeh in, hiche nia pat chun amani jong agolcha hina lhon a pat in akikhen lhon tan. Hitichun phat chu ahung che che in, nikhat hi gollhangpa koma chun nungahnu in, kei le kei kakihinso theina dingin na kung fu het themkhat beh neihil in, ati tan ahi. Hiche jeh chun gollhangpan jong nungahnu chu akung fu het themkhat chu ahin hil tan. Nungahnun hiche ni chun, ahile thil umchan ho hi police ho koma isei lou ding ham, atileh, gollhangpa in, amaho hi mi hangsan tah ahilouleh gang lentah ahi jeh uvin, police ho komin thu lhut jongle hen imacha phachom ponte, ajeh chu amaho hin police ho jeng jong adei dei ja abol thei u ahi, atipeh tan ahi. Hiche phat chun nungah nu in, ahile ipi, i ilo ding hitam, i iti ding hitam atile, gollhangpa chun, ipi hile napa hung lhung popo hen, napa in ipi asei jam, ama seisei ja i um diu ahitai, atipeh tan. Chomkhat jouvin gollhangpa jong achangin ahung kigel in, phat chesa a ama solpan ahilna ho jong chu ahin geldoh kit in, chutengle nungah nupa toh akitepna hon ho ahin geldoh in ahi. Hiche nikhoa nungah nupa in, kachanu hi midang toh abang poi, koiman aumpi thei pon, hinlah nangin keiman katahsanna bangin lungset tah in aboina jat in umpi inlang, neina venbitpeh in, kahung kile kahse in, ahiloule keiman thu kahin peh kahse a nana umpipi jeng ding ahi, keiman nang chunga hin kakitahna, ahiloule midang jouse sangin nang katahsan pen e, ati chu ahin geldoh in, chule ama jong nungah nupa koma ana kitep ahi. Hiche ho jouse chu ahin geldoh in ahi. Phat chomkhat jou hin nungah nupa jong chu akholchena a pat a chun ahung lhung tan ahi. Hinlah hiche ni hin aman jong thu ho chu ahin hen, car driver pa koma chun police station in che hite atile, hoilah koi police station che malah in miphalou ho kom langa chun apuilut tan ahi. Nungah nupa miphalou ho lah a apuilut nau hiche gang lamkaipa chun nungah nunu jong chu ana tha dan ahi. Hiche ni a hin nungah nupa koma chun, najinu jong ken kana tha ahin, hinlah tuni chan geijin nangin neijou lhep nalai je, nachanu chunga jong hi ichan geiya kahung khanset diu ham, atipeh tan. Hiche jeh chun nungah nupa chun, kachanu imacha lo hih uvin, kei joh neithat jeng uvin, ahin ti tan ahi. Chaten imacha ihet phah ji lou vang uvin, inu ipa teu hi eiho khel a, ahiloule eiho thina dinga thingap cha ahiuve ti chu hiche laiya hin ama hinkho a hin ahung kimudoh in ahi. Phat chomkhat jou chun miphalou ho lah a pasal khat pa chun nungah nu le gollhangpa umna chu ahen, amaho koma chun ahin sei tan ahi. Hiche jeh chun gollhangpa, golpa lamkaina a chun nungah nu le gollhangpa umna lang chu ahin del tauvin ahi. Hitia chun nungah nu le gollhangpa jong chu ahung jam lhonin, hinlah mun khat na hin nasatah in ahung kidel tauvin, hinlah vangset umtah in hiche ni hin gollhangpa golpa chun aloi le gol mi tampi ahin kipui jeh in, gollhangpa chun atha jou tapon, gollhangpa golpa chun gollhangpa chu athi bangin agelin, mun khat na chun avangoi deh uvin, amahon jong leikoh laipeh uvin, hichea chun avujun nungah nu chu apui mang tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin vangphat umtah in go ahung ju tan, hiche goju ho, twi ho chun gollhangpa umna chu ahin phan, hichea chun gollhangpa jong themkhat khat ahung limdomin, aneo lai ahiloule phat chesa a ahinkho man ho ahin geldoh in, ama jong leinoiya pat chun ahung kithoudoh tan ahi. Lunghang tah in ahung kisenin, phat chomkhat jouvin aman jong akengkoh khat lang kei 25 nga a gih chu aman jong akhen balbal in akeng kiuvin ahung um tan ahi. Hiche chu Iron Fist 108 channa a kick chu hiding dan ahitai. Hiche chu agolpa jeng jong ana seipeh lou chu ana hitan ahi. Aman jong asam hoitah in ahin kivo in, nungah nu le apa lhatdoh ding, huhdoh dinga chun agolpa toh kimaito dingin ahung tan ahi. Hiche ni chan a jong hin gollhangpa golpa chun gollhangpa koma chun, ima solpa uvin Iron Fist 108 channa nahil chu neivetsah in, ahiloule neihil in ana ti nalai jin ahi. Hiche jeh chun ama toh agol ngaitah pa chu achaina dingin ahung kidel lhon tan, hinlah hiche ni jong hin gollhangpa golpa chun ajou dihdih pon ahi. Phat chomkhat jouvin agolpa loi ho mama in agolpa chu pistol in ahin kap tauvin ahi. Hinlah agolpa chu athi lai pon, hichea chun gollhangpa koma chun agolpa in hitin asei tan ahi. Golpa, keiman nei le gou ahiloule thepna langa hin koimacha jong kana kicha pon, kei chunga che ding jong koima kana he pon, chule Iron Fist hi keima a kana kigel ahin, tunia hi nang nakihinsuh angai je, keiman kana gel chu kana gel khel tai, nei ngaidam in, atin agolpa koma chun ngaidam athum tan. Hiche jou chun agolpa komin, nang beh nakihinsuh angai je, amaho a pat a hi nang nahin teitei angai je, achuti loule Iron Fist hi thi teitei ding ahitai, ana ti tan ahi. Hiche jou chun agolpa jong athi tan. Gollhangpa jong chu ahung dingdoh in, hichea chun alamkai lenpen pau chun, gollhangpa koma chun, "Nang hi kachapa nahi," ati tan ahi. Hinlah gollhangpa in hitin ahin sei tan ahi, "Nangman chena ding lampi ahilouleh thilpha bolji neina hilpon, kei le kei kahung kihinso a hichan kahin phah ahi," tin lunghang tah in apa chu ahin no tan ahi. Hiche ni hin gollhangpa in jong apa phatlou jeh in apa jong chu ana that tan ahi. Phat chu ahung che che in nungahnu pa jong chu ana thi tan. Nikhat hi nungahnu jong apa lhan in ahungin pahcha ahin chojin hitin asei tan ahi, "Hepa, tunia patna bodyguard jong kanei talou ding, kichatna thei ahilouleh mi jong kakichat talou ding ahi," ati tan. Ajeh chu tunia patna hi kei jong kei le kei kisin thei jong kahitan, ase apha hethei jong kahitai, atin ahi. Apa lhan a patna chun ama jong ana kile kit tan. Alangkhat a gollhangpa ahung kimu kit in, gollhangpa jong chu aneo laiya apan ana lelhahna kol lah a chun ana dingin ahi. Hichea chun gollhangpan apa kihalna vut chu ahin chojin, alehmangin, "Hepa, kei vang nang tobang kahung hilou ding ahi. Tunia patna keiman ase apha kahetan, thilpha lam jeng bou kangat ding, nangma khonung kajui lou ding ahi," ati tan ahi. Hitichun film jong ana kichai tan, explain jong akichai tai. Hiche film a patna iga hetdoh thei u khat chu, mi phalou chun achaina le atohga thina chu akimu thotho ahi ti chu ihetdoh thei uvin ahi. Hiche film hi film lui tah hijongle kihilna thei a kagel jeh a kahin explain ahin, ihin explain nauva seikhel seival abonchan ngaidam kahin thum e. Lungset in like, share, subscribe sumil poute. Aban ihin upload kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.